Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koltuk altı kararması, diz, bacak ve genital bölge kararması için muhteşem bir maske tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzememiz yoğurdumuz var. Yoğurt susuz tarafından alın. 1 çay kaşığı kadar limon, 1 çay kaşığı kadar elma sirkesi, 2 tatlı kaşığı kadar da pirinç unu kullanacağız. Koltuk altı kararması güneşten kaynaklanır olabiliyor, ağdadan kaynaklı, jiletten kaynaklı, her türlü birçok şeyden kaynaklanıyor olabilir. Genitalde aynı şekilde, diz ve dirsekler ise kuruma ile veya güneşten meydana gelmesiyle, güneşin yoğun vermesiyle kararma ve kuruma ile beraber gelen bir kararma olabiliyor. Bunu en aza indirmek için, yok etmek için muhteşem bir maske bugün sizlerle paylaşacağım. Bunun için öncelikle 2 tatlı kaşığı kadar pirinç unu alıyoruz. Pirinç unu da ayrıca cildi çok güzel beyazlatıyor. Daha sonra 2 tatlı kaşığı kadar da yoğurt ekliyoruz. Yoğurdu evde kendiniz özellikle yapmanızı tavsiye ederim. Her iki malzemeyi karıştırın. Daha sonra sirke de aynı şekilde dezenfekte için, cildi beyazlatmak için kullanıyoruz. Sirke ve limonun karışımıyla da çok güzel koltuk altınızda, genital bölgenizde oluşan kokuları da temizliyor. Mikrop kırıcı özelliği vardır. 1 çay kaşığı kadar da limon ekliyoruz. Limon da ayrıca cildi çok güzel, asitik yapısından dolayı çok güzel açıyor. Rengini beyazlaştırıyor. Şöyle krem kıvamına gelene kadar karıştırın. Buna sirke eklemeden de cildinize, yani yüzünüze de kullanabilirsiniz. Yani limon, yoğurt ve pirinç unuyla yaptığınız bir maske de olabilir. Ama biz bugün koltuk altı kararması, genital bacak arası kararması, dirseklerde ve diz ve dirsek kararmaları için yapıyoruz. Onun için sirke ekledik. Sirke ayrıca beyazlaştırır, dezenfekte eder, kokuları yok eder. Şöyle krem kıvamına geldi. Maskemiz hazır. Maskeyi nasıl kullanıyoruz? Bu maskeyi özellikle banyoyu yaptıktan sonra veya banyo arasında saç kremi sürdüğünüz zaman saçlarınıza 5 dakika bekleme sırasında kremi alıyorsunuz, koltuk altınıza, genital bölgenize, bacak aranıza, diz ve dirseklerinize kalın bir tabak halinde sürüyorsunuz. Biraz ovuşturuyorsunuz, yani peeling yapıyorsunuz. Cildinizde 5-10 dakika kadar bekletip yıkıyorsunuz. Faydasını görmek için haftada en az 2 defa, 3 defa yapmanız gerekiyor. Bunu sürekli yaptığınız zaman bir ayın sonunda muhteşem bir faydasını göreceksiniz. Biz bunu denedik. Muhteşem bir faydası var. Hem ucuz hem de doğal olması cildi tahriş etmiyor. Ayrıca da çok iyi sonuç veriyor. Mutlaka deneyin. Yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.